Make good. Mäng kutöö! Teie ees on Kanadast pärit kaaludes 85 kilo Dylan the Backbreaker Brouda! Daamid ja härrad, minu nimi on K.O. Amazing. Minu eesmärk on panna teid täna karjuma ja imestama, mis on võimalik teha inimkehaga. Tere tulemast inimkehade romurallile. Tere tulemast pro wrestling üritusele, daamid ja härrad. Toome sisse meie teise võitleja. Daamid ja härrad, oma teel kinosaali, meie enda Rakvere poiss kaaludes 110 kilokanti, Mikk the Nomad Huainula! Brouda, you ready? Mikk, valmis? Daamid ja härrad! Slam! Tere sõpruskino! Nüüd me näeme midagi huvitavat Eestis. Minu nimi on Asso ja mina siis üritan teile tugitalisportlasena edastada nii-öelda suulist infot. Ja nüüd nad ongi juba kokku läinud. Selles suhtes on seekord väga huvitav asi. Eestis esmakordselt on match Falls Count Anywhere. Ehk siis eesti keeles pinnida võib ükskõik kus. Ja publik olge ettevaatlik. Match võib ka publikusse minna. Ja soovitatavalt wrestlerid mitte puutuda, sest adrenaliini laksu all võivad nad ettearvamatud olla. Nagu tigedad koerad. Nagu näete, siis Eesti-Kanada vastasseis Eesti poisil Mikul on kodueelis. Ent Dylan Kanadast on selles suhtes väga oma arvamuste kindel. Ta elab Soomes teile teadmiseks. Aga Soome kohta ta on nii palju öelnud, et Soome on ilus koht, ent palju ilusam oleks siis, kui oleks seal vähem soomlasi. Nii, kuna on meeletu kanagit, kuda Dylanil ja Mikul oma vahel siin. God damn, let me do my work and you do yours. Of course. Sorry, natukene oli vaja vestelda siin. Aga vaatame, mida siis Dylan üritab selle vimmaga Miku vastu täna korda saata. Kas publik elab kaasa Mikule? Mida rohkem publik elab, seda rohkem wrestlerid annavad endast. Ja siin oligi see, mida meil oli karta. Falls Count Anywhere match läheb etteantud kohast eemale. Nii, kohtunik peab ka järgi jooksmega, tema ka ei saa tooli peal istuda. Ja kaameramees! Siin tuleb ettevaatlik olla. Iga millimeeter on arvel. Iga millimeeter on arvel. Ja kui te tahate proovida, siis ärge seda ise tehke, sest see põrand on kõva. See põrand on kõva.
Ja Dylanile näiks see põrand veel valusam olevat. Dylan ei suuda kuidagi jalgulegi saada. Inimesed põgenevad. Dylan üritab rahva massi sulanduda, aga see ei õnnestu kohe mitte kuidagi. Ja tuli chop keset rindu. See poole tunni pärast punetab kõvasti. Tean omast käest. Ja kuulge poisid, loodame, et seal rahvased. Noh, et te minge. Antke eestlastele kombeks natukene maitsta. Siin on tükk tegu, et üldse näha, mis toimub. Kuulge, elage kaasa! Ja nüüd Dylan suutis kasutada ära Miku tähelepanu hajutatus ja vastuseina. Nii, Dylan nüüd natukene sirutab ennast, ma arvan, sest eelmisest põntsust seljaga vastu põrandat. Nii kohtunik teeb oma tööd. Ja kas nüüd saab Mikk sama maitsta, mis ta Dylanile tegi? Tuli hoopis DDT peaga põrandasse. Nii, esimene pinni katse. Ja Mikk tuli välja. No, Dylan ei ole kohtuniku tööga rahul, aga no, see on iseenesest mõistetav. Asi kisub väga kaugele juba algsest planeeritud alast minevat. Ja tuli küünar nukiga. Aga Mikk toibus kähku. Selles suhtes on Mikul nagu üllatavalt head refleksid ja toibumiskiirus. Aga no eks koduma ja Taara kotiga. Kõik on selles matšis lubatud, siin ei ole miski keelatud. Ja tuli järgmine job. Ja lähevad ja tulevad. Kuidas on tunne? Läheme. Läheme edasi. Nii, vahepeal oli kommentaatori puldis ka kõrvalseisja. Nii. Nüüd minnakse väga ohtlikus tsooni, kus on trepikoda. Seal on kõvad trepid, nagu kõrvalseisja ütles, betoonist. Ja pinda, kus seal maadelda, on ka nagu suht vähe. Ja Mikk on väga lähedal trepiastmetele. Ja... Oi, see võis valus olla. Oi, mida? Ei, brooda! Keegi sootis juba tuled ära kustutada. Ja mis? Ei, Mikk läks trepist alla! Otta arkeididesse! Tunnik on juba Mikku juures. Dylan veel mõtavalt. Nii-öelda ajaviitaks arkeidimäng. Ai. Õnneks oli kaks. Mikk ei lange selle peale traagilist trepist alla käimist. Ja tulevad tagasi õigesse tsooni. No, ette planeeritud tsooni. Mikko ja backbreaker. Aga noh, Dylan sai ka seda võtet sooritades ise samamoodi haiget. Mikk üritab nüüd aega pääst võita. Et eest vaikselt tulla.
Nii. Mikki üritab hinge tõmmata, sest uskuge mind, see trepist alla tulek ei olnud meeldiv. Seda nagu väga ise ei taha. Dylan kasutab seda olukorda väga palju enda kasuks ära. Ja nagu ikka, kasutab Dylan ülbelt kõiki võtteid, sest kõik on kasutatud. Kõik on lubatud. Kõik on lubatud. Nii, Dylan otsib midagi taga. Õnneks sellega, et Dylan midagi taga otsis, suutis Mikk tekitada enda kasuks paar lööki. Nii, ja Mikul ei õnnestus see, mis ta plaanis. Dylanil on mingi ikka jube kana kitkuda. Nagu mängude lehel oli kirjas, väga suleline kana. Ai, ega see ei olnud kellegi auhind juhuslikult. Sorry, esikoht ei maksa midagi. Juppe lendab ja kõik asjad lähevad kasutusse. Kõik on lubatud. Ja oi! Klaviatuuril, sellega vist ei mängi enam mitte keegi. Korduv kasutusel oli see klaviatuur. Ja nagu võlu väel, tuleb teine väel. Dylan mõnitavalt pakub seda Mikule. Mikku seis peale neid pauke ja kukkumisi ei ole just kõige parem. Mikk refleksist üritab nagu köiteni jõuda, aga köisi meil täna õhtul ei ole. Köisi, päästvaid köisi täna meil ei ole. Prouda üritab fänne enda poole võita ja ai! Seda matsu oli 3 meetri kaugusele ka kuulda. See võis pildi tõesti virvendama tõmmata. Ja teine pauk samasse kohta. See on tõesti Miku poolt nagu külakoerel nende koer külale. Mentaliteet hetkel. Ja pinni katse, 1, 2. Ja tuli 2, 3 ei tulnud. Dylan suutis välja tulla pinnist. Mikk nõuab kaas elamist. See annab palju juurde. Jaa! See annab seljal tunda. See annab seljal tunda. Mikku käes on momentum. Peas, et ta seda käest ära ei lase. Ei tohi lasta, proovdan midagi ette võtta. Proovdan jälle oma aarde laeka juures. Kurat, ei ole. Pokeball! Pokeball! Kui mõnitav saab olla üks mees? Pikachu ei tulnud seekord välja! Jaa! Mikk kasutab ka siis Prouda laegas. Tuleb kilpkonna kilp! Jaa, põlve! Pinnikatse! Jaa! Kahe pealt välja! Mikk on nõutu!
klaviatuurid läksid, kilpkonna kilp läks. Ja ei ole see, mis ja klauslain. Kas sellest piisab? Üks kord veel! Üks kord veel! Kellele veel praegu kaas elada kui oma Mikule? Ja kas tuleb üks kord veel? Ei tuld! Prouda counteris! Ja Prouda läheb valuvõttesse! Prouda läheb valuvõttesse! Mikki ei tohi välja täppida! Siis on match läbi, kui Mikk täpib! Match ei ole veel läbi. Mehed on läbi käinud või läbi elanud päris palju tänase õhtu jooksul. Nii, Prouda korraldab midagi lava peal. Seal on meil auhinnad, seal on meil igasugused asjad. Kas ta üritab põgeneda jälle? Prouda üritab vist hinge tõmmata. Ja vihjab lauale. Ja kas läheb? Kas läheb? Ei, Mikk on natukene liiga tummine Prouda jaoks. Ja läheb supleks. Ei suuda supleksi minna. See on nagu ohtlik kõrgus sealt supleksi kalla tulla kivi kõva põranda peale. Ja oppa! Läbi laua! Läbi laua! Seda, see laud oli ahvatlev, aga ma ei oleks uskunud, et mõlemad mehed korra niimoodi laad. Ja üks, kaks! Ja kolm! Ja võitja on selgunud! Ja daamid härrad, teie võitja, Mikk the Nomad! Ja võita teie ees, Mikk. Täna fänn esireas. Küll ta tänab kindlasti ka tagumisest reast, ent ta lihtsalt ei ulatu sinnani. Nii Prouda vaikselt... Ei, Prouda! See oli nagu alatu low blow selja tagant. Kui haletsusväärne kaotaja võib üks mees olla. Kohtunik üritab päele minna, aga sellest on... Vähe kasu ja loodame, et ei olnud. Prouda üritab võitu nüüd oma nimele kirjutada, aga see match on läbi, seal pole enam midagi teha. Match on läbi, seal ei ole enam midagi teha. Wow. Ma olen kindel, et enamus ei osanud oodata midagi sellist täna siin, on ju? Mängutöö! Minu nimi on Keio Amazing! Ma olen teie sõber! Ma olen teie meelelahutaja! Mina olen põhjus, miks wrestling on Eestis. Ja nii on. Sõbrad, seljale soendus. 14 mai! Heli tehas! Slam Wrestling Finland esitleb George Hackensmithi Cup 2022. Ole kohal! We go fuck yourself. Thank you. See oli Wrestling! Woo!